Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni October shata 25 ya, laban hpang 6 ya shani re, Jinghpaw shata Guptung ta praw 5 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hkawm tsun ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte, hpang jahtum, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Bra Awng kaw na, Karai Kasang a mungga hkawm tsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw Paiman ladaw laban 30 ngu na hta anhte du shang nga saga ai rai nga ai. Ndai laban hta gaw, Madu Karai Kasang gaw shagrit shanem ai hte tara rap ra ai hpe tsawra ai tara agyi re ai hpe nawku hpung gaw shadum sharin ya nga ai. Chyum mungga daw langai hta, Sirak gaw anhte a shinggyim uhpung uhpawng kata na matsan mayan ni, gaidaw gaida jan ni, ra rawng gawng kya ai ni hpe Karai Kasang gaw tara rap ra ai lam hte shagrau sha-a ya nga ai, nga nna ka da nga ai. Sumsing tara rung hta tara rap ra ai lam hpe hkan sa lu na matu, tara rap ra ai tara agyi Karai Kasang gaw ngang ngang kang kang tsap nga ai. Tara rap ra ai tara jeyang ai lam hpe jaw ya nna, kaja ai hpe mara raw dat ya ai tara agyi wa Karai Kasang zawn tai na matu, anhte hpe saw shaga nga ai. Matsan mayan ni a hkrap ngu hkrap ngoi ai hpe Karai Kasang gaw madat ya nga ai, nga nna Shakawn Kungdawn laika daw kaba 34 kaji 6 hta ka da nga ai. Bai nna, Chyum mungga daw lahkawng hta kasa Pawlu gaw shi a lit hpe hkrum zup hkra gun hpai ngut sai rai nna, ya gaw tara rap ra ai tara agyi kaw na kaja ai tara jeyang ai lam hpe kamhpa ai myit hte ala nga ai, nga nna kasa Pawlu tsun da nga ai. Ngai gaw kaja ai gasat gala ai lam hpe jahtum du hkra gasat ni ai. Dai makam hpe ngai grin nga nngai. Ya du wa na dinghpring ai lam a janmau gaw nye a matu mara tawn da ai rai nga ai. Pawlu gaw, gat shingchyawng poi hpe garai n ngut shi ai shaloi, ngai du sai ngu n tsun nngai, kamhpa lu na matu yaw shada ai lam de ngai matut sa wa nngai, nga nna Hpilemun hpang de shagun dat ai laika, daw kaba 3 kaji 12 kaw na 14 hta ka da nga ai. Kabu gara shiga hta tara jeyang ai lam gaw, anhte a myit masin hpe jep ya ai Karai Kasang ngu ai hpe shadum ya nga ai. Shi gaw anhte a yaw shada ai lam, galaw ai lam yawng hpe chye ai wa rai nga ai. Dai majaw, kaga masha ni hpe tara jeyang na matu n rai nga ai. Hpa majaw nga yang, kalang lang shinggyim masha ni a tara jeyang ai lam gaw, n tara ai hku jeyang chye nga ga ai. Tara rap ra ai tara agyi Karai Kasang a man e, anhte gaw hpa n re ai, gawng kya ai, ngu ai hpe shagrit shanem let yin la ra ga ai. Shagrit shanem ai ahkun hkan se hta ai wa hpe mara raw dat ya ai tara agyi wa Hkristu gaw dai ni anhte hpe ndai hku tsun nga ai. Tinang hkum hpe shagrau ai wa kadai mung shagrit kau ai hkrum na ra ai. Tinang hkum hpe shagrit shanem ai wa chyawm gaw, shagrau sha-a ai hkrum na ra ai, nga nna tsun nga ai. Kalang mi hta nta langai mi kaw nna nta nnan de htawt wa ai kun dinghku langai mi a lam hpe tsun dan mayu ai. Dai nta hta na numsha ma langai mi gaw, shi hpe san yupgawk langai mi a lajang da ya ma ai. Shi a yupku shakum hta e Madu Yesu Hkristu a sumla hpe shakap tawn da nna, shi a buhpun palawng ni bang ai biyu ntsa hta pat chyam na kaba langai mi hpe mung shakap tawn da ai. Dai numsha gaw shawt yup rawt wa ai hte mi hpaw dat ai shaloi, dai pat chyam na hta Madu Yesu Hkristu a sumla hpe mu lu wu ai. Dai shaloi, dai numsha gaw Madu Yesu hpe grau asan sha mu lu na matu, rawt let e pat chyam na nga de sit sa wa ai. Dai shaloi, Madu Yesu hpe n mu ai sha, shi a sumla hpe sha mu lu wu ai. Dai majaw, dai numsha gaw yup pra de bai wa kaleng dat, pat chyam na de bai sit sa dat rai nna, law law lang galaw yu wu ai. Dai hpang shi gaw shi kanu hpe tsun wu ai, "Anu, ngai Madu Yesu hpe mu ai shaloi gaw, nye hkum ngai n mu lu nngai. Bai nna, nye hkum ngai mu lu ai shaloi gaw, Madu Yesu hpe n mu lu mat ai," nga nna shi kanu hpe tsun dan nga ai. Dai hte maren sha, anhte a prat hta mung, tinang hkum hpe tinang gumrawng gumtawng ai lam ni hte hpring tsup nga ai ten hta, Madu Yesu hpe anhte sumwi zawn up kau chye ga ai. Rai yang, dai ni na kabu gara shiga gaw, anhte hkum anhte n hpring tsup ai ngu ai, n hkru n kaja ai lam ni hpe ja ja shadum jahprang ya nga ai. San Luka kabu gara shiga, daw kaba 18 hta lawm ai akyu hpyi ai hte seng nna shadum jahprang ya ai ga shadawn langai mi hpe myit yu ga. Hparishe wa hte kang hta ai wa a ga shadawn hta tinang galaw ai lam ni hte seng nna shingdaw yu mai nga ga ai. Shan lahkawng gaw nawku Htingnu de lung wa nna akyu hpyi ma ai. Hparishe wa gaw shi a shara hpe shi la ai, kang hta ai wa gaw tsan tsan kaw tsap nga ai. Hparishe wa gaw akyu hpyi ga hpe shi hkum shi tsun ai, ahkun hkan se hta ai wa gaw sumsing lamu de pyi n mada yu gwi nga ai. Hparishe wa gaw shi a hpung shingkang ni hpe tsun ai, ahkun hkan se hta ai wa gaw mara kap ai wa re, matsan dum lama ai hpe ra ai wa re ai hpe shi yin la nga ai. Kabu gara shiga hta n lawm tim, n tsun da tim, Hparishe wa hte kang hta ai wa gaw akyu hpyi na matu sa wa ai shaloi, shan lahkawng hte rau pat chyam na langai hpra lawm sa wa ai hte bung nga ai. Shan lahkawng gaw pat chyam na hpe n bung ai lailen ni hte lang nga ma ai. Hparishe wa gaw pat hpe lang nna shi a awng dang lam law law hpe mu lu ai. Myit marin ai, n ding n man ai, numshaw ai zawn re ai, kaga mara kap ai shinggyim masha ni hte n bung ai lam shi hkum shi mu lu ai. Bat mi hta lahkawng lang lusha gam ai. Shi a gumhpraw yawng hta na, htam shi kaw na htam mi hpe jaw ya ai. Ahkun hkan se hta ai wa gaw, shi a hkrat sum ai lam law law hte gawng kya ai lam ni hpe mu lu nga ai. Gumhpraw lu na matu kaga masha ni hpe hkalem hkalau ai lam ni, shi a amyu masha ni hpe gungle gunglau ai wa langai mi hku nna shi hkum shi mu lu ai. Shi a mara hpe gyin la let, Karai Kasang a matsan dum lama ai lam hpe tam ai wa rai nga ai. Dai zawn sha, akyu hpyi ai gaw pat chyam na yu ai zawn rai nga ai. Rai tim, langai hte langai a myit masa hte anhte a hkritung myit masa hta madung rai nga ai. Tinang hkum hpe gumrawng gumtawng ai myit hte hpring chyat nga yang, tinang a awng dang lam ni hpe sha mu lu ai. Dai hku nna, kaja ai magam bungli ni yawng a npawt nhpang gaw tinang hkum re ngu ai hpe galai bang kau chye ga ai. Teng sha shagrit shanem ai hte myit galu kaba ai wa rai yang, shi a gawng kya ai lam ni hte shadawn sharam nga ai ngu ai lam ni hpe mu lu na re. Dai hku nna, Karai Kasang a chyeju hpe hkap la lu nga ai. Akyu hpyi ai aten hpe tinang a awng dang rawt jat galu kaba ai lam ni a litani hpe sha hti dan ai zawn n mai galaw ai. De a malai, akyu hpyi ai hpe Karai Kasang a matsan dum lama ai hpe tam ra nga ga ai. Akyu hpyi ai hpe tinang hkum hpe gumrawng gumtawng nna, ga masha ni hpe jahkrat kau ai lam n mai galaw ai. De a malai, Karai Kasang a htoi tu nga ai, anhte hpe lam madun nga ai ngu ai hpe mu lu na matu, akyu hpyi ra nga ga ai. Kaga masha langai ngai hpe jahten kau nna, ngai hkum ngai sha shagrau sha-a ai, gumrawng gumtawng ai myit hte hpring tsup nga ai kun? Ngai hkum ngai mungkan hta e kaba dik ai, byin dik ai ngu mu mada nna, masha yawng hpe Karai Kasang hpe pyi kabai kau ai du hkra, gumrawng gumtawng ai myit hte hpring chyat nga ai kun? Anhte yawng da ndai Hparishe wa a myit masa lailen langai ngai gaw rawng nga ga ai, dai hpe anhte gaw koi gam ra nga ga ai. Bai nna, ahkun hkan se wa a myit masa lailen ni mung anhte hta rawng nga ga ai. Dai hpe rawt jat galu kaba wa hkra anhte gaw hkam hka jaw ya ra nga ga ai. Gumrawng gumtawng ai lam hpe kabai kau ra ai hte, shagrit shanem ai myit hte Karai Kasang hpe kamhpa ai lam hpe hkap la ai lam rai ra nga ga ai. Grit nem ai myit hte shagrit shanem nga ga, gumrawng gumtawng ai myit hte hput di di let akyu hpyi ai lam n galaw ga. Tinang hkum hpe tinang n mu lu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe mu lu ga ai. Rai tim, tinang hkum tinang mu ai ten shagu, Madu Yesu hpe n mu lu nga ga ai. Dai majaw, dai ni na la lu ai Karai Kasang a mungga ni hte maren, tinang hkum hpe shagrit shanem let e, Madu Yesu Karai Kasang hte tinang a makau grup yin htingbu htingben ni hpe e, daw jau lu hkra shakut shaja hkawm sa nga ga. Ya madun nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, lam nimba jau aseng hka san sara ninghtawn, hka san mare kaw shanu nga lai wa nna, ya dingsing jau aseng lana sara ninghtawn, Pumsit pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn dat lu nngai. Hkungga ai shiga madat nga ai, kanu kawa kahpu kanau ni hpang de hpyi shawn dat mayu ai. Ya anhte Namlimpa mare de, 10 ning jan tawn kau da ai mare hpe, dai ning kaw nna bai wa nga hpang wa ai gaw, htinggaw 100 jan gaw rai nga saga ai hta, yi sun hkauna galaw let e wa nga ai kaw, ya kaw na yi sun hkauna galaw nga ai ten sha na, shat malu masha ni grai yak hkak nga ai hta n-ga, machyi makaw mung grai byin hkrum sha nga ga ai. Tsi rung tsi gawk sa na mung gumhpraw yak hkak ai majaw, n lu si la kau dat nna asak sum mat ai ni mung lawm nga saga ai. Nchyang chyang sha na shara mung n nga, kadai mung kadai yak yak hkak hkak hte wa nga nna, yi hkauna wa galaw hpang ai hkrai re majaw, yawng gaw maren sha yak nga ga ai hta, grau bai yak ai gaw asak kaba sai, galaw sha n byin mai mat sai gumgai dingla manang ni hte n bung ai ni, hkumhkrang hten nna, bungli galaw n mai ai ni, mungdan magam shakut hkawm sa nna asak ap nawng mat wa sai, kashu kasha ni yak dik htum rai sai, kanu gaw n lu mat, kawa gaw majan hta si mat rai, kawoi kadui dinggai hte sha nga nna, jawng gaw lung taw, jawng shabrai gaw n lu bang rai, jawng daw daw na zawn rai nga ai ni mung lawm nga ga ai hta n-ga, ma hkum kanu ni mung ma hkum hte seng ai tsi mawan ni mung n lu sha, n-gun rawng malu masha ni mung n lu mari sha rai, grai jam jau nga ga ai. Ma hkum ten makawp maga tsi mung n lu htu ai, gumhpraw n lu ai majaw, ma shangai la na pyi, gumhpraw n lu nna, tsi rung tsi gawk de gaw lu shangai na kun nga nna, myit ru nga ma ai ni mung lawm nga ga ai. Anhte Namlimpa kaw nga ai matsan mayan rai let e, tawn kau da ai mare hpe bai wa nga hpang nga ai hta, grai yak hkak nga ai hpe, chyeju madu a lu madu ni hpang de hpyi shawn dat mayu ai lam rai sai hta, karum mayu ai ni mung, Madu Karai Kasang a tsawra matsan dum ai myit hte shang karum la marit ngu, yawng a gawng malai hku nna, shiga madat nga ai ni hpang de e hpyi shawn dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya madun nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ying shana yan na, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Mangki Naw Sha hte yungwi shadang Nye Seng Tu Yan mahkawn da ai, Shi Ninghpring Chyeju Shakawn ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Panghkak Jaw Ginwang Hkanan mare kaw shanu nga ai, Sara num Monica Hpau Yu Lup Mai kaw nna, lai wa sai 2008 ning kaw nna, 2010 ning hpaji ladaw hta, Myitkyina Edin, San Luka Chyum Jawng kaw rau sha grai hpaji hpe sharin hkam la let, buga hta magam gun nga ai myit ru manang ni yawng, du nga ai shara kaw na, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa, kabu gara let madat hkam la lu mu ga, marit myit dum ai hte, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng lana shara ninghtawng, Bumsit pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Roi Ji kaw na, RVA kaw magam gun nga ai wa jau hte mama ni, sara sarama ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, magam bungli hpe galaw awng dang lu mu ga hte, ya ten wenyi lam yan hta hkrat sum nga ai ramma ni yawng, myit su ai kasha ni tai wa mu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Sawbung jau aseng, Matek mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau ginwang lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Jan Agnes Hkangje Hkawn Ja kaw nna, wa sara byin li yu hte rau, mungkan ting hta garai magam gun nga ai wa sara taw ni, wa jau mama ni, brother ni, tara hkaw sara sarama ni yawng hte, RVA magam gun ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte Karai a magam hpe ap nawng gun hpai lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Loi Hkam jau aseng Namhkai kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Janghkawng kaw du nga ai, Luisa Maran Bawk kaw nna, myit dum nga ai wa jau Luiji Zinghang Lajun, wa jau Lasham Tu Lum, mama Lasham Majun ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte Karai a magam hpe ap nawng gun hpai nga lu mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dai ni gaw online WeChat group kaw na, RVA WeChat group hpe hpaw let, n-gun jaw nga ai shiga madat ni a shi ninghpring nhtoi rai nga majaw, WeChat kaw na RVA hpe hkap madat n-gun jaw nga ai ni, laika ga shang lawm let n-gun jaw nga ai ni hte, alu ja gumhpraw ni hte RVA hpe madi shadaw karum ya nga ai WeChat group dum nta masha ni yawng hpe mung, anhte RVA magam gun ni kaw na, grai chyeju dum dat let, shi ninghpring chyeju shakawn ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. July 24, bat 5 ya nhtoi shani hta, San Petru Catholic Online kyu hpyi group hpe hpaw da let, Karai a mungga hte rau yawng jawm kyu hpyi, makam wenyi hte rau hkawm sa ai. Gade mi yahkak rai tim madu lam woi ya ai. Shaning shaning hpring sai le. 2015, October 25, chyoi pra ai laban shani hta, RVA Kachin Service WeChat group hpe hpaw da let, WeChat group kaw na RVA shiga nsen madat let rau hkawm sa ai. Kanang ga du dim, wenyi n-gun atsam yu ya, shaning shaning hpring sai le. Dai ni 2025 ning hta, shi ninghpring sai online kyu hpyi group, RVA WeChat group kaw na, yawng hpe la nga ai, yawng rau jawm shakawn let, Karai a man hta, wunli nnan shaman chyeju anhte hkam la ga. Wunpawng yu ngwi nsen hte rau, jingbau shut hkying dum let, ga manaw let, shi ninghpring shaman chyeju hpe, yawng hkam la lu hkra, Karai a chyeju hpe, yawng yawng jawm shakawn nga, grau htum ai shaman chyeju hkam la lu na re. ai laban shani hta, RVA Kachin Service WeChat group hpe hpaw da let, WeChat group kaw na RVA shiga nsen madat let rau hkawm sa ai, kanang ga du tim wenyi n-gup atsam lu yang, shaning hpring sai le. Dai ni 2025 ning hta, shi ning hpring sai online chyu hpyi group, RVA WeChat group kaw na, yawng hpe la nga ai, yawng rau jawm shakawn let, Karai a man hta, wunli nnan shaman chyeju anhte hkam la ga. Wunpawng yu ngwi nsen hte rau, Jingbau shu shang dum let, kamanaw let, shi ning hpring shaman chyeju hpe, yawng hkam la lu hkra, Karai a chyeju hpe, yawng yawng jawm shakawn da, grau htum ai shaman chyeju hkam la lu na re. Yawng jawm shakawn, jawm shakawn, Karai hpe jawm shakawn ga law. Oh, hpan wa ningsang wa Karai e, anhte yawng a salum daju, online nawku Htingnu, San Petru Catholic akyu hpyi grup hte, RVA Kachin Service nsen shapoi dat hpe, today, today, bau sin ya rit law. Prat bang chye bang, gring nga u ga, hkap la ya rit, shaman ya rit, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hte, shiden nga ga ai law. Amen. E, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw kaman 9, 4 kaman 5, 1 5 kaman, 4 7 7 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadik la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.